Arrivons enfin à notre mini vidéo. Pour ceux et celles qui ont reconnu, bien sûr, le thym, je vais vous passer une mini vidéo que j'ai réalisée il y a quelque temps. Et je tenais à vous le passer parce que c'est la période des rhumes, des toux et des grippes éventuellement. Donc, c'est important d'avoir une oreille attentive sur cette vidéo qui va vous aider à traverser la période hivernale pour ceux qui sont en Occident et pour ceux qui sont en Afrique et ailleurs dans les pays tropicaux, à pouvoir traverser les moments de grippe sans trop de soucis et de façon sereine. Je vais vous passer cette vidéo maintenant. Je vous demande toute votre attention. Merci. Bienvenue sur Santé naturelle et spirituelle. Evelyne, votre naturopathe, guide santé, vie et spiritualité à bord d'une plante médicinale très efficace contre le rhume et la toux. Installez-vous confortablement et suivez ceci. Il s'agit peut-être ici du meilleur allié contre le rhume. Le thym est inscrit sur la liste officielle des plantes médicinales de la Commission européenne. Ses propriétés ont été étudiées dès la fin du XIXe siècle. On s'aperçoit alors qu'il est bactéricide, expectorant, anti-inflammatoire ou encore antiseptique. Je le consomme comment? En infusion. Faire infuser une branche par tasse. En huile essentielle, 2 ou 3 gouttes, jamais plus, dans une cuillerée à café de miel, 2 fois par jour. Sur de nombreuses pathologies dermatologiques, ses vertus antivirales, antimicrobiennes et antiseptiques sont mises à profit dans le traitement des mycoses, des plaies, de la gale, de l'herpès, et globalement, d'un large panel d'affections cutanées allant jusqu'au zona. Merci d'avoir suivi cette capsule qui résume l'action de cette magnifique plante. Pour bénéficier des prestations d'Evelyne ou pour toute autre question, voir son site web ou les liens sous la vidéo. À bientôt.